nukuri ikintu kituragishinga ni ivy'Imana iduha. Muze murabe n'amasengesho menshi dusenga turondera ivyiduha. Ni bangahe ninde by'ukuri uyu munsi araje wishinga nuko yotera imbere mu vy'Imana mugakita akaguka mu mpwema, akaguka mu gutaha urukundo rw'Imana, akaguka mu kwagura ubwami bw'Imana. Ni bangahe? Bakunzi ba Horikanani TV, ndanezerewe kandi gusubira kuronka akanya keza nkaka ngo tuganire ijambo ry'Imana. Rero ndakwinginga muntu w'Imana we ukunda gukurikira Horikanani TV, nukuri wemere wumve ijambo ry'Imana kandi urikunde, kuko wowe urikunda urahiriwe, kuko uba uriko wakira ubuzima. Haleluya. Ijambo ry'Imana n'ubuzima, ijambo ry'Imana n'umutuvura, ijambo ry'Imana n'inkomezi zacu. Haleluya. Tugira inyota n'inzara gukunda ijambo. Mana data rugira byose uri mu ijuru, nyene imbabazi n'imbaraga, rukundo rwacu, mahoro yacu, turagushima kandi turakurena hazamana kuba duhaye ijambo ryawe. Erega ijambo ryawe n'umutumurikira ibirenge byacu, erega ijambo ryawe niryo riturera kandi rikadukuza, erega ijambo ryawe niryo ridushoboza mwami Imana gushika mu masezerano yacu. None ndasengera bene data nanje nisengera mwami Imana ngo tugire inzara n'inyota yo kurondera ubwami bw'Imana, kuko uyu munsi mwama abantu benshi duharanira kurondera ibyo tugukurako, ariko ntiturondere kugenda uko we ugomba. Ariko reka abana bawe mwami Imana tugera ikirenge mu cy'umwami wacu, nta kabuzi ibyo wadusezeranije byose mwami Imana tuzobibona, kuko uri Imana itabesha, uri Imana isezerana igashikana, uri Imana, uri umubyeyi wa twese kandi uri umutabazi wa twese. Mana ushimagizwe kandi wubahwe na bose mu izina rya Kristo Yesu senze nizeye kuvyumvise. Amen, amen. Rero ijambo Imana impaye kubaganiriza ni ijambo rivuga ngo urahiriwe wewe urondera mu nyonga z'Imana gusumba kurondera mu biganza by'Imana. Haleluya, haleluya. Urahiriwe wewe ufise inyota n'inzara yo kurondera ubwami bw'Imana no kugororoka kwayo. Haleluya. Kuko ibindi Imana yavuze ngo izobitwongera. Iyo ni obligation, iyo ni devoir y'Imana. Haleluya, haleluya. Ni devoir y'Imana. Reka dusomere ijambo ry'Imana muri Matayo igice cya 6, turasoma umurongo wa 33 n'uwo 34. Haravuga ngo ariko mubanze murondere ubwami bw'Imana no kugororoka kwayo, niho ivyo vyose kuko ivyo vyose muzovyongerwa. Ntimukiganyire ivyejo, kuko umunsi wejo uzoba wiganyira ku vyayo, umunsi ukwiranye n'amagorwa yawo. Amen. Mwavyumvise ngo turondere iki? Turondere ubwami bw'Imana no kugororoka kwayo, ngo bisigaye Imana izobiduha. Haleluya. Bantu b'Imana, bantu b'Imana, bantu b'Imana, Imana irasubiye kukubwira wewe nanje ngo tugire iki? Tugire umwete wo kurondera mu maso y'Imana, tugire inyota n'inzara yo gusa na Kristo, tugire inyota n'inzara yo kugera ikirenge mu cy'umwami wacu, tugere ikirenge mu ciwe. Haleluya, haleluya. Uyu munsi abantu benshi murabe nukuri ikintu kituragishinga ni ivy'Imana iduha. Muze murabe n'amasengesho menshi dusenga turondera ivyiduha. Ni bangahe ninde by'ukuri uyu munsi araje wishinga nuko yotera imbere mu vy'Imana mugakita akaguka mu mpwema, akaguka mu gutaha urukundo rw'Imana, akaguka mu kwagura ubwami bw'Imana. Ni bangahe? Ariko muze murabe no mu mashengero arimwe abantu benshi, n'amashengero avuga ibitangaza, n'amashengero avuga ibitangaza by'Imana, abantu buhanuzi, abantu barondera iby'Imana bavuga ko n'ibyiba. Ariko ijambo ry'Imana riratubwiye geruye, umva ngo ariko ngo mubanze murondere ubwami bw'Imana no kugororoka kwayo. Haleluya. Mwumvise? Imana ishaka ko turondera kugororoka kwayo, ishaka ko tubanza kumenyana nayo by'ukuri. Haleluya. Mbega ndababaza, uyu munsi umwana ariganyira ingene arya, uyu munsi umwana ariganyira ingene yambara,
uyu munsi umwana ariganyira ingene aronka minerval kandi afise papa mama ariganyira ivyo biramurada ishinga karada asinzire ngo mbega minerval yanje bae umwana oya umuvyeyi niwe yidemerda niwe amenya ngo mbega ndakura he minerval ndakura he ration ndakura he loyer ndakura he ikintu gituma umwana wanje abahaguwe neza. Ico umwana asabwa ni kimwe nukubaha umuvyeyi nukumvira umuvyeyi ivyo amubwiye. Haleluya. Ubundi umwana vy'ukuri yubaha abavyeyi agakora ivyo abavyeyi bashaka umuvyeyi umutima we uranezerwa kandi agakundana n'uwo mwana. Uburaza umwana agororokera umuvyeyi akagira ivyizigiro akavuga ati vy'ukuri naho noba ntahari ndafise umwana. Haleluya, haleluya. Umuvyeyi akanezerwa akavuga ati ndafise umwana nshobora gutuma hariho hose, nshobora gushiga igikorwa akagikora neza. Umuvyeyi agira iki? Arahimbagwa n'Imana iranezerwa n'abantu batarondera ibyo bayikura ko gusa ariko bakora ivyigomba, bakora ivyishaka. Abo nibo bahimbara umutima w'Imana. Bantu b'Imana gira inyota, gira inzara. Haleluya. Gira inyota, gira inzara yo gukora icyo Imana igomba. Haleluya. Hari ibyo yadutegetse twese. Amen. Hari ibyo yadutegetse twese ngo ni mugende. Jewe ndagiye. Yesu yaravuze ngo jewe ndagiye ariko ndabasize muri terre. Haleluya. Ndabasize hehe? Ndabasize muri terre. Musigare murakora ibyo nsigaje. Haleluya. Ibyo yasigaje ni ibihe? Yasigaje byinshi. Kandi yaravuze ngo twebwe twese abo yaremye yaduhaye itaranto. Yaduhaye iki? Yaduhaye itaranto. Yaduhaye ingabire. Izo ngabire nizo kugira iki? Nizo kwagura bwami bw'Imana. Jewe uyu munsi yarampaye kuvuga ubutumwa. Hariho n'izindi yampaye. Kandi nawe hari izo yaguhaye. Kuko nta numwe Imana yaremye kugihamana. Nta numwe abaho. Umwe wese arafise icyo Imana yamuhaye kugira ngo gishobore kugura iki? Kwagura ubwami bw'Imana. Ico rero nico ashaka ngo uhagare kugikoreshe kugira ngo ubwami bw'Imana bwaguke. Haleluya. Hama nayo ibyo ukeneye Imana iteza kubiguha. Kujya umuvyeyi ibyo umwana akeneye umuvyeyi afise obligation yo kubimuha. Haleluya. Ariko Imana ntiha umuvyeyi ntaha ibyo umwana byose ashaka. Kuko hari ibyo umwana ashaka umuvyeyi akabona ko ari bishobora kumwica. Betakimaze bishobora kumugirira. N'Imana hari ibyo twebwe dushaka Imana ikavuga ngo iki si cyo gihe. Ariko igihe gikwiye Imana iraguha ibigukwiriye byose. Haleluya. Iraguha ibigukwiriye byose. Ibyo itaraguha nuko ibona hataragera. Haleluya. Kuko nayo ifise obligation, ifise devoir yo kukubeshaho. Kuko ngahana ijambo ry'Imana ryabivuze ngo ntimukiganyire ivyejo kuko ngo umunsi wejo uzoba wiganyira ku vyawe. Umunsi ukwiranye n'amagorwa yawe. Haleluya. Bisigura ngo umva ntukibaze ngo ivyejo bizogenda gute. Oya, wewe ikontante n'ivyo ugezemo. Haleluya. Kuko ivyejo Imana irabizi. Imana iravyitwararitse. Haleluya. Imana iravyitwararitse. Wowe icyo usabwa muntu w'Imana n'ubundi asuye kukubwira kora ibyo usabwa gukora kandi ubikore neza kubw'icubahiro ciyakuremye niyaguhamagaye. Haleluya. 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 Ubikore neza. Amen. Ngo turondere hehe? Mu nyonga. Ariko uyu munsi urabe muntu w'Imana uri kuranyuberiza. Uyu munsi ibiganza by'Imana twese nivyo turondera. Salomo icyatumye ahimbara umutima w'Imana yagiye imbere yayo ayisaba ivy'ikimazi. Haleluya. Iyo usabye Imana ivy'ikimazi Imana iranezerwa. Yayisabye ivy'ikimazi aravuga ati jewe nkeneye ubwenge bwo kurongora aba bantu mpaye neza.
ntiyasabye ubutunzi, ntiyasabye ko ngo Imana imukura imbere abansi biwe, ariko yasabye ubwenge bw'Imana. Imana mwijurira nezerwa. Rero bantu b'Imana dusabe ibikwiriye nibibereye kugira ngo twagura ubwami bw'Imana. Usabe inkomezi, usabe guhishurirwa, usabe niba utaramenya n'ingabire yawe, usabe kuyihishurirwa kugira ngo uyikoreremo neza, hama ubwami bw'Imana bwaguke. Imana kuguha ibyo ukeneye ni devoir yayo, ni obligation. Haleluya. Niturinda kuyitegeka, irazi bikwiriye, irazi bikubereye, wewe nawe ukwiye gukora ibikwiye, ibyo usabwa gukora nk'umwana kugira ngo ubwami bwa data bwaguke. Haleluya. Imana yo mwijuru ibampere umugisha. Mwami wanje, muvyeyi wanje mwiza, ukunda abantu bawe bose, wewe udatoranya ku butoni nk'abantu, ndasenze kugira ngo iri jambo riherekeze mpwemu yera, ribashe gukora ku mitima ya benshi. Mwami Imana, abahurumbira mu biganza vyawe, ariko bahurumbire mu nyonga zawe, kuko ariho tubonera umugisha wose, ariho tubonera ubwenge, ariho turongera amahoro, ariho turongera umunezero, ariho turongera ihishurirwa. Umukunzi mwiza, ugirire neza abantu bose bazokumvira ijambo. Mana, ndagushimiye kandi ndagukunda, uri wo kwizerwa. Mana, ugira neza iminsi yose, hama icubahiro gikomeze kuba icawe, mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo senze nizeye ko vyumvise. Amen, amen. Mwarahezagiwe, mugira umunsi mwiza.